dédicace. Lorsque tu vins à pas réfléchis dans la brume, le ciel mêlait alors le cristal et le rein. Ton corps se devinait, ondoiement incertain. Plus souple que la vague et plus frais que l'écume, la soir d'été semblait un rêve oriental de rose et de santal. Je tremblais. De longs lisses religieux et blêmes se mouraient dans tes mains comme des cierges froids. Leurs parfums expirants s'échappaient de tes doigts dans le souffle pâmé des angoisses suprêmes. De tes clairs vêtements s'exhalaient tour à tour l'agonie et l'amour. Je sentis frissonner sur mes lèvres muettes la douceur et le froid de ton premier baiser. Sous tes pas, j'entendis des lyres se briser, en criant vers le ciel l'ennui fier des poètes. Parmi des flots de sons languissamment décrus, blonde, tu m'apparus. Et l'esprit assoiffé d'éternel, d'impossible, d'infini, je voulus moduler largement une hymne de magie et d'émerveillement. Mais la strophe monta puérile et pénible, piètre et piteux effort rempli de vanité, vers ta divinité.